Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Gurú hór murubbi ókkol aram asó né? Alhamdulillah, Allah more aram raikké. Hás gorí WhatsApp group mazé namaz dekká deri ar gat ocánti mikká hísabe matá tata no zar ar hás gorí hono zoruri emergency hóbor battiri no táile eno hoó no zabo, buijjó né? Ó, yiántu group mazé hodin hotábattá soledde beci der, hodin thúnkinor baade ar uggúa Tulkiyattu ar usur fua hoiló no biya. Ó, íba yó hoilé. Ói, arekkán mosola óiye de, zibá ehón Bosnia Harim óilam de añí ebbe agar manúic, fansi bogoli hódikkar manúic, buijjó né? Ói, ehón eçe kol goijjílam, ar uggúa bóut loiyóre hotábattá hoiyí. Keranza hoó de zaga inot eriya. Toi hás gorí zagar namman no hoi, manúicor namman no hoi. Toi killai añárar bútore eçe bútore ki asé? Mog bagi beci asé. Yíanolla no hoi deri sei holla buli, buijjó né? Ar hás gorí honó uggúa zodi media zodi táke de óile lombor ibá group ibár mazé ei hotágin agagura share gorí diyo. Ziín Bosnia Harim, Keranza, Fansi, Bogoli, Kinisi, ziín ekkar manúic asé, manúic únore 15 dinor bútore Mog bagiye ki goijjé, ki hoiyé, uçíyore gór sariyore zaite hoiyé. Abbaró hoór, ziín Bosnia Harir, Keranza, Fansi, Bogoli, Kinisi, Boro Bogoli, Niso Bogoli, Fatiya, Buzaccong, Siddafara, Kiyandong, zaga inot ziín manúic táke, Siddafarar edde Kiyandongor edde Huniyari Fatiya goinot ziín manúic asé, únore 15 dinor bútore Mog bagiye zaga háli gorí dite hoiyé. Yián kol gorí hoiyé, añáre toi yá kom bokkún hono hon zagat hon fori roiyé, hono network nai de hísabe konika kol gorí no faribó, atikká tikká kol gorí di tara goille fare de. Toi e zagar manúic un bokkún ehón aijja óilla fustut gatti bussa baindá. Toi e clip gán mani agagura gorí share gorí diyo, manúic inore aijja toi hoiyé de yián Bangladecot tara aijja óilla ehón fustut. E manúic unottu ehón táibolla hono zaga nai, hono tor nai. Aijja tarík óilde 10 tarík, ain 7 taríkka mani ki goijjé de Mog bagiye hoiyé de hotá iín. De tara aijja 2 din baade kol goijjé de eriya. 2025. De ói hás gorí onora zedún media ókkol asó, tuáñró kari hás gorí hóbor só, duniyair mazé hondilla gorí zulum gorédde Mog bagiye. Añára Rohingya koumoré duniyaiye yó zani farok, hoi farok. Ar hodún Mog bagir boda suñdde thúnkin thánkina, Rohingya ogorú horó, teteres ogorú horó, hóraf ogorú. Ó hánkir hó tolla gom honnúa asé dé. Ó, tuáñra Rohingya leader kualodde, leader sudodde, nize nize leader táile, thai golat didi, kut gat didi, tuáñrare nize nize leader manedde, hone manedde tuáñrare? Eé? Tuáñrare leader hone manedde bazi, añárar ekka hoiyó na, duk faidde añára. Gúm zodde esir batacote, esir mazé tuáñra bed bisanat. Añára gúm zaidde eçé meçit, kempot, sairó hátu terfal, uottú sáni terfal. Duk goille ARSA ye gorér, ARSU ye gorér, yar ye gorér. Tuáñrattú keéngorí suiya façiyóre tinnán zargói. Tuáñrattú keéngorí gairete nuarer, Mog bagire maille tuáñrattú keéngorí zole. Mog bagi tuáñrar bái né, náki tuáñrar maar nek, náki tuáñrar bóin dili de, náki tuáñrar maa dili de. Eé? Keéne de tuáñrattú keéngorí ke ebbere nuarer duniyair mazé. Fuaidde fuaidde hái hái ere tuáñra Mog bagittú thiañ loiba né, Inujittú thiañ loiba né, e thúnkinedde de leza uddin na, kunu selingga hoddé ine no goré de ham asé né. Bangladecot aái foijjonto ekka ham goijjé na, aijja sorkar fal di giyé de to duniyai mani zin Rohingya koum asé une holla tuli hotá hoi faredde. Eé? Keéne de engori tuáñrattú duniyait mani no kañço. Eé? Hás gorí mor bái en guccá bazar no óiyo. Bout kessú hoó giyé, hás gorí añí ziyán hotá hoiyé, búzi no fari, bagar manúic ínolla. Yían ekka group mazé agagura share gorí diyo na. Assalamu alaikum.